Calendario scolastico 2022-23 Ponti 2023, migliori calcolatrici scientifiche, i promessi sposi, podcast, mappe concettuali, Date maturità 2023, tema sul ritorno alla normalità dopo il coronavirus, temi svolti, riassunti dei libri ad brutum, libro 01, dal paragrafo 07 al 08, vai alla traduzione in italiano vai all'approfondimento su Cicerone 07, L. Bibulus quom carrus mai esse debit, nemo melius iudicare potest quom tu cuius tantae pro repubblica contention sollicitudinesque fuerunt, Itaque ve elipsius virtus vel nostra necessitudo debet conciliare telli, quom inus malta mai iscribenda esse arbitror, Volunta se inim temovere debet nostra, si modo justa est aut pro officio necessario suscipitur, Is pansae locum petere constituit, im nominatione mate petimus, neque coniunccioridare beneficium quom nostibis aus neque dignorem nominare potes quom Bibulum, De Domitio et Apuleio quid attinet mescribere, cum ipsi per se tibi commendatissimi sint, Apuleium vero tutu autoritate sustinere debes, Sed Domitius in sua epistula celebra bitur, Bibulum noli dimittere sino tuo, tantumiam virum ex quanto, crede mai, poteste vadere qui vestris paucorum responde a Claudibus 08. Maltos tibi commendabo et commendem necesse est optima se inim quisque viret civis maxim sequiter tumiudicium tibi comneis fortes viridare opera met studium volunt, Nequisquam est quinite existimet, mea ma putteta autoritate met gratiam valere plurimum, Secina segnium, municipem suessanum, tibi lita commendut neminem diligentius, cretensi bello metello imperatore octavum principem duxit, postea in re familiari occupatus fui, Octempore cum re publicae partibus, tum tua ex eccellenti dignitate commotus voluit per te a liquida autoritatis ad sumere, Fortem virum, brute, tibi comendo, frugi hominem et, si qui dadrem pertinet, etiam locupletem per gratum maerit si è umita trattari sut merito tuo maii grazia saggere possit vai al testo del libro 01, 06 dell'Epistulae ad Brutum di Cicerone vai al testo del libro 01, 09 10 dell'Epistulae ad Brutum di Cicerone. Brutum di Cicerone